Opui eporus pinangido tu sudi ruas ni huria asa jongjong mahita saluhutna. Hudul mahita saluhut namang dohotinang asa tamulai parminggota. Horas madihita saluhutna. Horas. Taparade marohata. Tapukama parminggota. Maret de mahita. Marhite-hite goarni di mata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Debatado haporusatta dohot haguguotta, pangurupi situtu di hagugutan, akan namangunai tu hita, dibaheni dang mabiar hita, nang pebalik tanoon, jala lalo akaduluk, laho marongrong tutonga-tonga ni laut. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan di mata pargugo na sohatudusan amanami na di Banua Gijang. Di pabotoho kodo tuaka parroha nasian purbai, marhite-hite bitang, naung tubuh anakmu nasasadai. Sodangi marohanami, asa hutad dahami hapor seaon nasitongi, marhite-hite ibana. Asa terbahen dohot hami mamereng hamuliaon sugut, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangiho kamu mapatik di mata tersurat di 2 Korintus 10 ayat 10 sada. Ope aliak kadongan say lasma rohamuna sayolo mahamu patuguon dohot apoan. Sadama pikiramuna raduti hamu madamei asa didongani debata parholong roha jala pardamei hamu. Isido sahakna atong rak mahita mangido gugu tu debata lahu mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami maulahon na umbar tu patikmi. Amin. Tatopoti madusata tu adupan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo na patupahon hasesaan di dusat, tihami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami, akan na mangarsak kod dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohan nami, hasesaan ni dosa nami i. Lehon matuhami, todim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asahot rohanami marhapor seaon, laho manggotapon nasa dosa dohot rohapor tibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu jalan nabadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga di debata taringot tu hasisaan ni akadusa. Songonod do hata ni Tuhan Yesus,
Roma hamu tuau hamu wakana loja jalana sorat hupasonang pe hamu. Buat hamu ma au gakku tu hamu. Guru hok kamu masih anau aina labbo doau jalana serep marroha asadapotan hasonangan tod dimuna. Ai labbo do au gakku jalan yang do dohot na hupa porsapton. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Tawigima epistel di Minggu Sadarion atar surat di Sada Korin bidu 12 ayat sada rodi ayat 10 sada laos tajahama marresponsoria ragam ni si lehon-lehon ni toddi dohot pamakkena alai dipangidoro haku alia kadongan naeng matorang boto omuna taringot tuak kapartodion Ai di boto hamudo naong hira ditogu jala di sarat do hamu tu akakan naganaan amamu uju si pelebegu hamu. Dibaheni hupabotohon matu hamu langtar bahen hala nama katai marhite-hite toddi ni debata mamurai Yesus. Jalaholan marhite-hite toddi perbadia do tarpoar Yesus Tuhan. Ragam do para sinoani alai sada do tondi. Ragam do ulaon di huria alai sada do Tuhan. Ragam do hagogoon alai sada do debata nama korhosa di bagasan sasudenai. Alai laho madupak do di basa-basahon jala di pataridahon toddi itu ganuk. Ai tuna sadaon di lehon do marhite-hite todi hata habisuhon. Alai tuna sadaan hata parbinotoan marhite-hite tondina sasadai. Tuna asing muse haporseaon di bagasan todina sasadai. Tuna asing huaso pamalupod di bagasan todina sasadai. Tuna asing gogo patupahon halamangan. Tuna asing panurirangon. Tuna asing namanada ragam ni todi. Tuna asing muse makatahon di hata naleban. Tuna asing pajojorhon parhataani. Alai saluhut nai di patu-patod di nasasadai ai asing-asing be di sagihoni tuganuk guru lomoli rohana di sido sahatna martua do akan atu mangihon hata ni dibata jalana upeopsa. Amin. Di tanda deba
dakon maha porsiaw tai, soongon na hinati dakon di dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di bata jahuba, ido ama pargugo na sohatudusan, na tumo palangi dohotano. Au porsea Yesus Kristus, anak di bata jahuba na sasadai, imana tinubuan si Maria, tegad-tegadian satu di porbadia, adora sohabuhan. Ido tuhata, natubaun na bernit, di panghuman silatus, nama tetar pajal di bani hau pilih silang, na tua-tua notor luritano, na mulak mangulu di arpa tuluhon, nama naik tu surgo, lau hundur tu siamun di bata jahuba, amanain pargugo na sohatudusani, di sima ibana pemamula surgo tanaon, manghumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea iton di porbadia jaladong saja huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasesaan dosa dohot di hatai nama dok mulak mangulu suhut daging halak naung mate dohot di hamuluan na sora sudah. Oras sumadihita. Tabi kema tikting di minggu tasaderion. Minggu pasapuluh sadao dung Epifanias 16 Januari 2022. Topik debata para siroha nama noktong. Tuhan adalah kasih dan setia. Warta umum na parjulu tikting marbagas. Tikting parjulu, naing majalo pasu-pasu parbogason do. Wiki Leonardi, anak Niamata, Tantoni Wijaya. Tubuni Inata, Emelin Rosana Sian Ramauli. Maringanan di Jalan Haji Imam Munandar, nomor 288A, Sektor Rintis. Jemaat HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Dohot Orwan, Diana Rosalia Napitupulu. Boru Niamata Donald Napitupulu. Tubuni Inata Meliana Boru Sitopul almarhum. Boru ni Inata Situa Rengsi Elida Boru Pangaribuan. Maringanan di Jalan Rawa Bening nomor 32. Jemaat HKBP Tangkerang, Resort Tangkerang. Di Pasu-Pasu di hari Kamis tanggal 27 Januari 2022 di HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Ruas Nataba, Mamuka Minggu Sadarion 16 Januari 2022 nunga masuk ruas ni Huriaon keluarga Mayor Arhanut Rahmat Situmorang SH, Ibu Rospansia Sipahutar SSN, Rap Dohot 2 Dana Buru, Pida Sian HKBP Perkembangan Resort Sidik Kalang Tulu, Distrik 6 Dairi, Maringanan di Asrama Batalion Arhanut 10 Tulu, Jalan Kaharudin Nasution Kubang. Jemaat Pidah Mamuka Minggu Sadarion 16 Januari 2022 nunga Pidah ruas ni Huriata keluarga Amata Daniel Horas Gatot Martua Marpaung, Ibu Kartika Sari Boru Hutagalung, Sia Jalan Bakti nomor 24 Sigunggung, Sektor Labu Baru Barat, pindah tu HKBP Maranata, Resort Maranata. Bunga altar, Naparadion bunga altar Minggu Sadarion 16 Januari 2022, Sian Sektor Pekanbaru Tonga, Dohot Sektor Arengka Indah.
Suara Koinonia Padidion Nabadia di Minggu 30 Januari 2022 di Patu Pado Padidion Nabadia tu poso-poso ni Huriaon. Khusus Parguruan tardidi poso-poso di hari Senin tanggal 24 Januari 2022 pukul 15 WIB inganan di gereja dibuan surat hatorangan sian situa sektor. Nomor 2 temu pisah pendeta. Hombar tu surat keputusan ketetapan nomor 720 sia garis miring PDT garis miring SK garis miring kosong sia garis miring 2020 sada. Eporus Huria Kristen Batak Protestan. Di bagasan Minggu Sadarion 16 Januari 2022 pukul 10 sada WIB di Patu Padu acara Paborhaton amang pendeta Belhem Rimen Sitopul Nasalilingon Padita HKBP Resort Pekat Baru mutasi menjadi pendeta fungsional di kantor distrik 22 Riau. Songoni mahombar tu surat keputusan ketetapan nomor 720 walu garis miring PDT garis miring SK garis miring kosong sia garis miring 2020 sada. Eporus Huria Kristen Batak Protestan memutuskan dan menetapkan amang pendeta Victor Singal Hasilalahi STH MM jabatan Nasalalengon pendeta HKBP Resort Batu Ajilama nuaing menjadi pendeta HKBP Resort Pekanbaru. Acara serah terima jabatan nunga di Patupa na di hari Sabtu 15 Januari 2022 pukul 10 WIB di konsistori HKBP Pekanbaru. Hombar tu acara na paborhato Padita Belhem Rimen Sitopul papungu pelean amplop dohita di sude acara parminggonon. Songon mauliate ni rohatta tu debata. Marhite di Pakkobasion ni Padita Belhem Rimen Sitopul di Huriaon. Acara ramatama di Pendeta Napida dohot nai baru di Patupa di Sopo Godang HKBP Pekat Baru. Dung sidung parmingguanon pukul 11 WIB. Undangan gokod dohot jauh-jauh tu ramah tamai sude pangulana gok situa pendeta situa pensiun utusan ruas sian ganup sektor, punguan kor seksi-seksi, badan audit, badan usaha, panitia pembangunan, masing-masing 2 orang. Napasahat top berita nauli jamita di Mingguta Sadarion pukul 11 WIB, Opui Eporus HKBP, Padita Dr. Robinson Butar-Butar. Anggiat matok-tok tuhata mangaramauti dohot mamasu-masu opui Eporus HKBP. Napatuluhon gokon jauh-jauh. Panitia manggokod dohot majau amanami dohot inanami. Asariaro mad dohoti parjupan kesehatian. Dohot opui Eporus HKBP. Na dipatupa di hari Minggu 10 Januari 2022. Pukul 10 WIB sahat tunasidung tempat Mahligai Ballroom Hotel Arya Duta Jalan Diponegoro nomor 34 Pekanbaru. Namanggokon dohok majou Preses HKBP Distrik 22 Riau Pendeta Hatus Hutapea STHMM dohot koordinator amat tamulir Tapubulon SEMM. Saya diramoti Tuhan Yesus Kristus, Raja Nihuriai Mahita, jala di pasu-pasu di parjupan kesehatian Opui Eporus HKBP, Padita Dr. Robinson Butar-Butar. Napawapaton, Konven Pelayan Penuh Waktu HKBP, Distrik 22 Riau, dan doa syukuran awal tahun 2022. Di hari Senin 17 Januari 2022 pukul 10 WIB di Patu Pado Konven dohot acara doa syukuran awal tahun baru
sedistrik 22 Riau. Maringanan di HKBP Agave Pangkalan Kerinci. Nama dohoti acarai Sude Pelayan Penuh Waktu HKBP sedistrik 22 Riau. Suara Diakonia ulang tahun. Tusudir Ruasni Huria nama ulang tahun Ari Hatu Tubu. Dohot ulang tahun Pardongan Saripeon Parbagasan. Sian Ari Saplonom Sahat 22 Januari 2022. Parhalado Dohot Huria HKBP Pekanbaru Pasahaton. Selamat ulang tahun Hatani Debata tersurat di Amsal Tulu ayat 10. Di tangan siamun nado gajang di umur jala di habirang nado hamoraon dohot hamuliaon. Tatangya koma ruas ni huriata namar sahid na di rumah sakit dohot na di jabu songon na tersurat di tiktingon. Anggiat ma di dauni tuhata parsahiton tunasida. Soni mato tikting di minggu sadarion tuhata ma nama masu hita sude. Amin. Atong Marede Mahita. Dameni dibata na sumurung sian salhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Kristus na wawalongi hamo kamang dot hamo kenang na tutua na posobulung nang remaja petahe ruas do parhaladu macala soraku di bagasan Arianon bui pajupang do tamu salutna jala bui tarap martangiang bui hita rap manangihon hatan itu hatan nama ceuli na mangiuton panidangion haporsyaku bui lampas solhoto kita paposon rohata tu tuhata na makaholongi tai anturak sohujaha berita nauli tu
hita saluna parjulu pinasa matabi horas-horas holong nami Tuhamu amakamang dota makenang sian sado uluan ni hakabipi naopati songoni manang sian sudiak kadongan na mangula di kantor pusat Huria Kristen Batak Protestan di Piaraja Tarutung dohot sian sudiak ka presesta na 32 na manguluhon sude huriata di Ganup distrik nang sian akka dongaku padita na torokna 1.110 halak na manguluhon ulau ni Kristus di sado AKBP di dalam negeri do di luar negeri. Na paduahon tabi matong sian dongaku sabagas inang rodo dison inang simatupang boru siburian marpakyan na birong imana song boru Jawa nakpe boru Batak do ibana dohot sian tulu yang nakon nami dua bawa sada buru-buru na tongon poso-poso dope si Martin baru tamat dope sadana si Melanston baru semester onom dope jala si Emily Siapudan baru kelas 5 SD dope ala memang lumabet do marhasohotan sian akadong aku saumur 2 tahun ala ikon marsikolau tibu dung sidung esada di tahun 2007 sian na huguari inakin hama kamang dota makainang sahat ma tabi holong nami tabi horas-horas nami tabi selamat tahun baru nami Tuhamu selalu na horas madiamu berita nauli nanai mamakulingi hita imana tersurat di Psalmen onop 30 onom mamukasian ayat onom saat roh di ayat 10 sada songono do tersurat di sini tolhas roh di langit do aka asini roham ali jahuba tolhas rodiaka obudo hasitonganmu sobokon aka dulu ni debatado hati goranmu doson aek nasu mardo aka panguhummu di parmudu hodo jolma dohot pinahan ale jahoba tung na arga situtudo asini roham ale debata jadi marha parusan di parlinggo manihabong mudo aka anak ni jolma di hamahapon na sidado tabo-tabo ni bagasmu jala di painu pokodo tunasida sian batang aek ni akka hahisaon mi eden mi ai di labung mido mual hanguluan di bagasan hati uron mi huida hami hati uron sai panene maasini roham tuakana tumadaho jala hati goranmu tu akana ujur maroha ido sahatna hamu kamang dot hamakenang minggu paduahon dung Epifanias do sadarion di minggu dung Epifanias diurupi hatan itu hata dohita asalam manada isedo ibana debatasi tulusadai dingoluta siganupari
Jala hita ruas ni HKBP nang akan aporsea di Portibion. Meloroh hita tu bagas joro di hari Minggui. Adong dua na paling utama taban ni akan asingi. Si bociri ni harorota tu bagas jorona. Na berjulu iba mandok mau liate tutu hatai. Saliling saminggu bolun diramoti hita di pasu-pasu hita. Aina peduahon roh hita laho martangiang mangido asini rohana asa didongani hita madalani minggu na baruon. Tu dua sai hatan itu hatanakin matsai apit tangi honota. Tema ni jamitatta dipilit hola sada do. Sian maragam hadirion ni debata na digoari nakin. Parjulu asini roha. Paduahon hasitongan ni debata. Patuluhon hati goran ni debata. Paupoton panguhuman ni debata. Palimahon panarihonon ni debata dingoluta. Dan apalah nomor 2 tolu 4 5 na rikot tarimang-rimangi asalam tatada isebana dingoluta ima asiniroha dihata hibirna sedek dan sedek alai sedek Oma dihata Inggrisna loving kindness of our dear Lord. Tolu hali dipakai hata sedek i di na ayat onom 110 sedai. Nasing nai sahalibe. Alanima na tolu hali hoddo talea joro hata tusi asalam tatadda iseibana di minggu Epipaniason. Sedek, loving kindness, asini rohani debata. Jala digobarhon sahala na porsias par pesalmenido taringot tu sodia asini rohani debatai marhite penjelasan. Parjolo dido sahat tu langit do asini roham adalah lapatan ni tidak terbatas sangat tinggi asini rohani debatai sangat luas asini rohani debatai dangadong naboi membatasi asini rohani debatai napa duaon dido macai argado asini rohami tang hatu horan ni jolmai asini rohani debatai dang tergarar ni jolmai asini rohani alamat cayar gadoi dang adong nang ko saotik sude artani opungmu saopu sabangson saportibion boy manuhor asini rohani debatai jangan patuluhon alani di dokma tu sido marhaporusan sudah anak ni jolmai tu habong mi amo kadongan asini rohani debatai di pesalmen 36 ayat 6 tu 10 sadaon jono dibaen tu hasitonganna hati goranna panguhumonna lapatanna na tuluon rikot donean ale diatasi asini rohani debatai do hati goran nai uhum nai diatasi wana ubagas do asini rohanai ubidang do asini rohanai sian
uhum na inak pedido uhum na inakin songo naik na sumar moloro uhum ni debata habis dangadong natuk alai justru tolu hali hata sedeki dido. Tujuan ni jami taon hamo kamang do tama kenang. Dung mulak kamu non siang gerejon, rimang-rimangi hamu asini rohanai. Peop hamu asini rohanai. Jami taon patol hosokku lau mengurupi hamu asalam porsea di asini rohanai. Molo tapakke ngolu ni bangsa Israel songon suhat-suhat taringot tu hina bidang dolo hina tibbo ni asini rohanai meragam. Rumang ni asini rohani dibatai. Adong doi marumakon pasu-pasu. Adong marumakon pembebasan. Adong marumakon pandonganion di perdalanan ni ngolu. Adong marumakon pelepasan ni bangsoi bisarana sian parhatubanan asini rohana deh na jojodu na sida dunia sima rohani dewata di perdalanan di padang gurun di sadatiki dohot padang gurun ni perjalanan ni bangsoi sian na jongjong sahat tunuaeng di ida na sida do asini rohani dewatai. Ki mangajari au di sekolah tinggi teologi tadi Syattar. Dang tarbai nau mangajari nahu ajar honon anggo sojolo hutakasi sejarah ni bangso ni debata. Dakkolan sian tikini si Abraham alai satu postmodern now. Upar sejari. Memang perdalanan ni ngolu nasida luar biasa do. Adong sampai sonon tibona jayana. Alai sampai tu tumoru sian na tumoru di adopi nasida sejarah ngolu nasida. Sampai luar nasida sian tano Judea sian Jerusalem berabad-abad dang diloas bemulak ima toruna pengalaman nasida. Alani madokya pakatayon ni sada rabbi Yahudi dohot sahalak ateis dido ateison tu rabbi nami asido pe rohani debata tuhamu setia do debata tuhamu ngasongonon dia do pihamu sampai pola 6 juta dibunuh Hitler do Nazi. Jalan nuai kamu dangarong marser rohamu di sadok portibion. Porser do peho di asini rohani debatai. Moluau ba dang ba innate isi. Aleloma rabbi i mando. Oh no. He is still faithful in his love. Buktina ngajongjong negara nami. Jala gumodang napistar di sadok portibion. Sian bangso nami. Ima bukti ni nas satia do debata marholong ni roha tuhami ninna rabbi. Huida majo hita halak batak kate. Halak batak. Adorang so 180 tahun na salpu di bagasan duru ni asini rohani dewata hita. Mian di bagasan ketertinggalan, kebodohan dan parhatobanon bangso Batak. Alayasi marohana midahita di palua mahitas di bagasan Yesus Kristus. Ngahudalani tolu benua. Song misionaris Eropa, Asia, Afrika. Di Afrika hamu kadoan bahat situ turo pe akas suku-suku bangsa naso di jama asini rohani tuhatai. Naso manada
asini rohani Tuhata di bagasan Yesus Kristus satu nuai. Jalakan orang Kristen di Eropa sekian abad nuaingon dang be porsea di asini rohani di Batak. Alai halak Kristen Batak tung di bagasan asini rohana do satu nuai. Amo kanau poso ingot tamui. You are a privileged tribe. You are a tribe that Lord loves. Sedemikian rupa sehingga kita bui guarata anak mata ni debata. Hujah manakin hama kamang dota makainang natar surat di tik-tik tai sejarah ni HKBP jalan hang tua. Buti dalan ni asin ni rohani debatai dang tardodo hita. Dang tardodo ni bangsa Israel na julu satu sonari. Isarana dipakai debatado raja ni na bangsa na asing paluahon na sida siyan habuangan si Kores. Mirip tu sido sejarah ni Huriaon. Kan tahun sada sia 20 sia do mulai jong-jong punguan ni na porseai sia tonga-tonga ni alak Kristen Batak. Alai tahun sada sia 50 ma dipakai debatama gubernur Karudin Nasution. Mangaleon komplekson nah tiki nasalpui udean do kuburan untuk taman pahlawan. Alai gabi di leom maon tuhamu tu apka anak ni tuata Yesus di son gabe bagas joro gabe kompleks nama ceuli. Songoni ulina sampai uduk doro aku nakin bahasan las ni roha alai sipata lungun bahasa lungun. Lungun au kan di piara aja do kami mangula. Siap piara aja do borhat aka berberita nauli. Alai dao umora do HKBP hang tua hon sian piara aja. Imalunguku. Adi bagakian. Alai lasni rohaku di bagasan sada provinsi nama penting di Indonesia arong huria sabungan di son. Nah songoni ulina naung tarpasu-pasu ruasna. Nana jolo borhat tuson dengan zero, dengan nol. Sian huta hagudangat tahian. Nuaing nunga gabi tarpasu-pasu. Dah asini rohani debatadoi. Ubagas majuate pangaremari mangaku. Au song pedita ni HKBP marlas ni roha doau ala pedita ni HKBP doau ima sada huria di Portibion. Nah ajaran taringot tu keselamatan na soteriologina adalah Lutheran. Imana mando holan alani asini roha do ubanna malua hita. Out sugari par huria nasik kamu dang songon lasni rohani huria KBP lasni rohata ala sola gracia do na tapangasah alai buasa makau dongan nion noaing mama kuling hita huri mari mangi anggus kenari tu donga pedita mau makata ide jami taon ala ternyata dang be mangondolhon sola gracia be akka huria di HKBP nunga gabe huria na mangondolhon ni debata jamita nami dang be mangondolhon asini rohani debata alai nunga gabe mangondolhon patik ni debata adong do RPP ta RPP tingkat sada tingkat 2 tingkat 3 tingkat sada singot-singot tua kadongan nah tarsulat di dungi dang tuk singot-singot di RPP alai dang sahat tu RPP tingkat tolu dung di RPP
ikut do parmahanam ni bana pajongjongon ni bana asa mula muse gabe ruas nagok na manada asini rohani dewata. Aulas doraku molo padita situ pulon inti ni jamitam salilingon ate asini rohani dewata rodangi dang patik di ngulupe ngasangan yang mate kan paditei itu kan akamang do tama kainang operasi sedemikian susah aleasi do rohani tu hatta di pangulu ibana dia lusi akatanging akta lahi ta tuabong na mga lualu ala taboto macai tiboro asini rohani debatai gui malum jala bui bana manguduti laon nak pedang be songon padita resort didok paditaon tu epurus nami dak tolapu be basambil maru mau di distrik mau nauli padita nami asini rohai hamo kamang do tama kainang ingot asini rohai nama cabidangi molo tersulat dito adok saya ada contoh anggoni kopabuoku do di jamin tahun nak pengah ya hujami tahun non di tempat nasing tiki di Jerman nau mangula adong masa ada padita perempuan na di perdalanan ningoluna nunga mangadupi ragam parukilon termasuk hona kanker payudara operasi sembuh. Ala di tonga-tonga ni huria di Jerman, adong sada pangatusio mandok, sudah boru-boru ikon berpeluang memimpin huria, dipilih nasida ma pada tahun. Gabi ketua ni sadok huria Protestan di Jerman. Warna Margot Keisman. Profesor Dr. Margot Keisman. Non Google hamu Margot Keisman. Edo Keisman. Asa di boto hamu hinasitong ni pengalaman na si pabu tohonukon alasong ni macarikot na ujui imana mando tu sadok portibion unang tabamasa perang Irak ninna gudang mate di singahu boto ini mana sangat kritis ibana mengkritisi pemerintah ujui ala mendukung Amerika menduduki Irak ala disadaborngin diotang pemimpin negara di sima ibana tu ada permanganan mangan somal matong di Jerman molo mangan minum anggur alay adong do aturan di Jerman namando nasa na membuat mobil dang jadi inumon na lubi sian sagalas anggur unang cilaka na asing tapi songonima las ni rohani parpanganan non dinumi mana lubisian sagalas hampir sabotol. Ala di Jerman kan dang adok pola dong supir ni ketua PGI manak supir ni padita ido menyetir. Di supir mana? Mobilon. Lewat lampu merah. Dilanggari mana? Dungi di stop polisi mah. Stop. Torhatok dotong dicek, adong alat cek. Dicek. Bah, nunga tibohian level alkoholmu. Nga mangalanggar ho, alani masuk maho. Deido. Molo dihita, dang apala dosa songoni ate. Pas merah. Neng merah cup kan itu tong manang dung merah kan itu tawa hendak pola disan dosa dosa nabalga ala gabi teladan yang tidak baik terhadap generasi muda dungi dijui mana ma wartawan dido ibana masongonon masalah ala ni mundur mau sian haketuaon ni huria Protestan di Jerman titik see you later ninna kan
Kanang pigari nai di sukun wartawan mah ibana. Ai bahasa songoniho. Molok padita ke perempuan, huria, ruas ni huria perempuan di jalan ngamuruk situ tuh, maida ibana. Ai bahasa pola songoni mundur ho. Jadi di sukun wartawan ni mah tuh. Aha do namambain ho barani mundur sian jabatan mi. Mangoku salami. Dido ibana mah songonon. Buasain namu songonon ini mana. Danga dong na tumonggi sian nama dabu tu tangan ni asini rohani dewata. Setahun kemudian neng ulang tahun Lutheran ma huria di Jerman pa 500 tahun. Alang asongoni hatana. Jala ido ajaran ni huria Lutheran. Dangalani hasitongata, dangalani hati gorata ubanna diasi dewatahita alai memang ido dewatai parasi roha. Dipilih mana? Gabe ambasador ni reformasi. Keliling tu portibion lahoma maritahon ido asini roha. Alani padita nami padita singal. Ate ruas tahun rikot pai ngotomu taringot tuhum di debata ale moladong madabu ruas mon sotung di pasidiko alai ikon tobotommu do tawar honommu ma asini rohani debata ido lota songo padita unang balik sa mate hoisi nimu ngau pai ngoto sikian hali tong dang dibegeho taon jo sekian tahun nimu no dang i haka BP Lutheran dang i haka BP Lutheran asini rohani di bata nama cetibo saat tulangiti naso tartuhori sotung nimuan non ropiau alai lean jalang-jalang belgade unang nimu dak tartuhori dangi preses nami preses tope menugu-nugu akabadita di son sotung baliksa barita nauli di baritahon di distrik Riawon alai asini rohani dewatai namacai bidang jala tibui naso tartuhori alai macai harga pola do di bagasan Yesus Kristus dipelehon anak-anak nasasadai alani asini rohana midahita. Jalu bagas semua kamang dota makenang. Urimang-rimangi na sugot ditangyaku. Songonon. Di ngulu taon mamukasian na dibortian ni dainang hita. Satu na tubuh dungi satu na modeng. Rikot do tiopommu asini rohani dia batai. Tok-tong. Unang padao dirimsian asini rohani debatai. Aleno bagas ima. Asini rohani debatai. Dang holan sahat ita uju mangolu ita di portibion. Dung mate pehita. Tongdo asi rohana mida hita. Au kan nga ono pulsada umurhu. Memulai tong. Kenai pensiun mau. Dungi sekian tahun pensiun mate mau kan iro. Iro kan. Kamang na tutua. Di dia do. Aka damang dayin ng sonah kanang tumua kan. Ngamulai kan tapi kiri biado awan nundung mate. Alay asini rohani dia batai amang. Dang holan uju di nguluok kita di portibion. Dung mate pehita. Di asi ibana do sahat tu hanguluan. Nah sudah. Ngabui beyaki kamu. Di asini rohani dia batai. Malungat to ngabui amena te. Itu dah. Ngabui bekan. Ngabui pasuramu mulak. Kalau ada tantangan di ngolu, nah dia dopamu. Songon raksasa pe tantangan ini. Unang lupa ho dia sini rohani dewatai. Jo ibana, pangido, leanon nade. Ngawadami di ngoluku. Ngolubui satu kenai teh. Pres nami. Ala preses do mengundang ngau ba, izin nade mulu pinanggajang sawati. Di ngoluku.
Jelas. Bapakku, mamaku, they had nothing to send me to school. Mereka tidak memiliki apa-apa untuk mengirim saya ke sekolah. Tapi jalan-jalan Tuhan yang mengasihi Yau luar biasa. Sampai buyau tamat S1, S2, S3, gabe ketua padita, duhi gabe porus. Tertuhurawi asini rohanai? No. Alai dipilih tibanau, dipakai banau, asa hubaritaho Tuhamu, bagas tibbo bidang ni asini rohanai Tuhamu. Naung huida di nguluk. Molo tu penggudang tantangan di tahun 2022 nate hamo kamang do tamak ingot jamita sadarion asini rohanai dang holan uji di ngulutan waeng. Alai sahat do dung modik pehita dia si mana ita marhiti yang uluan nasura sudai ima surung ni hak Kristenon pasti doi dang ragu-ragu dibahen Tuhan Yesus. Amin martaya maita. Mau lihat emali Tuhan nungatung marsaringar hatami taringot tu asini rohami nama noktong dang holan ditiki mengulu hami ale manoktong rodi salin lilingna naung pinatupam pinar bagabagam tuhami na porsea diho di bagasan Yesus Kristus gabe sumurung hamele Tuhan sianakan asing naso tumada asini rohami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Mau lihat Tuhan. Mengulama todim turoha pikiran ate-ate nang pakilalani ruas ni huriam. Nadong di HKBP jalan hang tuahon di Pekanbaruon. Nama nangihon hatami sadarion. Doh nama nangihon hatami di akainganan nasing di tiki-tiki naneng roon asi maroham papos marohana sida di barita nauli na mamakulingi hami sadarion kupuji hami goar mole Tuhan Allah di bagasan sadarion ujak konommu ma padita singal silalahion gabe parbarita nauli taringot tu asini roham tuhami akanak dok burum jala di bagasa sadarion paborhaton nami ma naposom padita situpulon nong maluas yan hamatean alani asini rohami asabui bana lumubang sautik tikina dangbe menguluhon resoton asima roham jakon masudi pakubasion ni naposom padita situpulon salilingon jaka hurian nama ragam adorak soroi bana tuson nang dung di pasato ulaon tuson asalas rohana Tuhan ainunga dipake hoi bana gabe parbarita nauli taringot tu asini roham nama noktongi masih roham di keluarga anak di inang yanakonna nang di hari-hari naneng roon mau lihat Tuhan di holong ni rohani ruas ni huriam di son maradopon naposomon salilingon dipake ho nasida patuduhon holong ni roham asin ni roham tu naposomon los hutaya ho kami ma padita singalon ali Tuhan dohot akadongan na mangula rapdo tibana deson padita dohot naso padita nang akka parhalado situa parhalado partohonan dohot parhalado naso partohonan dison ali amang nabasa paso-paso ma nasida pargugui parsahalay alusya katangyang nasida di hari-hari naneng roon manangyakon anak do burum di son asa lampos rohani ruas ni huriam
di asini rohami naso hasu hatane tunasida. Luas mami Tuhan manangi akon ruas ni huriam di taonon. Taon naso huboto hame songo dia rumang na maol na manang nadomu tusi alani papos marohani ruas ni huriam sude tarumo biya kasudut no poso dakolan di taonon alai saleleng di ngoluna le Tuhan asa pos rohana sida di asini rohami nama noktongi adorakso mula kanon ruas ni huriamon jolo pasu-pasu Tuhan unang luas na sida mulak sojolo dijakon na sida pasu-pasu mi asa margugu na sida mangulu gabi pasu-pasu manang di dia pe na sida jala manang ahape ulaon pinatupan na sida na saurdut tulomoni roham di hari-hari naneng roon asi roham tong nang di preses nami na hulong hami di son preses utapea na manuhuk ulaon na duk tarlumubi di bagasat taonon pasada-sada ruas ni huriam di son di bagasan tahun kesehatian tahun dos ni roha asabuy pakiommu dao dumenggan ale Tuhan sude huriam na dong di distrik Riawon papos rohana asiammu de bana songon uluan di distrikon mau lihat madi pasikop ma Tuhan tangyang namion mau dong akapangidion na husus ni akaruas ni huriam na pungu di son dohot na manangihon jamitaon nang tangyangon dia kainganan na asing tung ukap male Tuhan langit-langit ni pasu-pasumi habang sa parasiam mi tunasida mamasu-masu nasida marhite na mangelusi akatangyang nasida na di pasat nasida tuho di bagasan goarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mau lihat madiho marsangap magoarmu sadarion rodi saliling nililingna amen. Maredde mahita laos di somma tapasahat pilihan sadaa sadade songoni manang pilihan songon hamoleto ni rohata di pangulaon ni mata padita resort padita sitopul maredde mahita. Rohata
Hurian itu hatana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus sahat mahita tu acara pawarhaton dohot mangujakon na poso ni debata na mangula dohot na neng mangula di tonga-tonga ni huriata tapay hutihu ma hobar tu acara nadong dihita ganuk marsada-sada tapuji ma debata marete mahita. Diha makadongan sa Huria, diha KBP Resort Pekabaruan, sa dariong paborhatot tamamata padita Belhem Rimen Situpul, dohot keluarga tuinganan pelayanan baru di kantor HKBP Distrik 22 Riau. Mengikuti aturan dohot peraturan dohot surat keputusan ni pucuk pimpinan Huria Kristen Batak Protestan. Alanita bagi majalah surat ketetapan taringo tunasida najinahahon ni Majelis Pekerja Sinode Distrik. Surat Keputusan Ketetapan nomor 729 garing PDT garing SK garing 09 tahun 2021. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Belhem Rimen Sitompul, tanggal lahir 7 Mei 1963. Jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Pekanbaru. Terhitung mulai 1 Oktober 2021 menjadi pendeta fungsional di kantor Distrik 22 Riau. Dengan ketentuan apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan surat keputusan ini disampaikan kepada yang berkepentingan untuk dimaklumi. Ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 21 September 2021. Huria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, tertanda tangan. Di hamu amanami nung ngadibigi hamu surat ketetapan pucuk pimpinan HKBP atau ditikion paborhatan nami mahamu tulau ne baru masih jalangan mahita. Di hamu amanami Pendeta Belhem Rimen Sitopul nunga dibagi hamu surat keputusan di pucuk pimpinan Huria Kristen Batak Protestan. Hobartusi ahu preses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 22 Riau. Paborhatok kamu tuinganan poko basium na baru na pinasaha ni debata. Tuhamu di bagasan gor ni debata ama.
anak na Tuhan Yesus Kristus tohoto di perbadia. Saya di pasu-pasu de batama sudi ulau muna na selaun di resoton bain sangap di guarna. Melaus marhitioma pasahaton ni huriata mauliate Tuhamu di siala sudi ulaun pakubasyo muna na selaun. Amin. Lasongon ima di dainang di natoktong redut madongani damang dia kapakubasyon na selaun. Saya di pasu-pasu di batama sudi kaulau naung nilamuna rapdo damang di tonga-tonga ni kuriatau. Amin. Tapuji made patamare de mahita. Kadongan nasa huriaun di HKBP Resort Pakabaron. Sadarion ujakono mamata pardita HKBP Resort Pakabaru Naiparu. Imamata pardita Victor Singal silalahi sarjana teologi magister manajemen. Hobarto surat ketetapan pucuk pimpinan HKBP. Atong tabigi majolo surat ketetapan taringot tunasida. Najinahahon ni anggota Majelis Pekerja Sinode Distrik. Surat Keputusan Ketetapan nomor 728 garing PDT garing SK garing 09 2021. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Peraja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Victor Singal Hasilalahi, sarjana teologi, magister manajemen. Tanggal lahir 7 Oktober 1975. Jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Batu Haji Lama. Terhitung mulai 1 Oktober 2021 menjadi Pendeta HKBP Resort Pekanbaru, Distrik 22 Riau. Dengan ketentuan, apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan surat keputusan ini disampaikan kepada yang berkepentingan untuk dimaklumi. Ditetapkan di Peraja Tarutung pada tanggal 21 September 2021. Huria Kristen Batak Protestan
Eporus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar tertanda tangan. Marudut tusi tabigi majono taringut ulau ni Pandita Resot obartu aturan peraturan HKBP tahun 2002 amandemen patuluhon. Ulaun ni Pandita Resot na parjolo manguluhon resot rap dohot parhalado resot. Paduahon manguluhon huria sabungan ni resot i rap dohot parhalado partohonan. Patuluhon manguluhon rapot resot, rapot parhalado resot, dohot akarapot na marumang tirket resot. Paupaton memikiri na sanarikot na tau panguluhon, dohot pahehehon huria, dohot parhalado na di resoti. Palimahon maniroi huria na masuk tu resoti, laho mangguhi tang jawabna. Paunopon patuluson haputusan ni Sinode Godang, rapot Majelis Pekerja Sinode, Sinode Distrik, rapot Majelis Pekerja Sinode Distrik, dohot rapot resot. Papituhon mangaramoti dohot maniroi parhepengon dohot arta ni huria na masuk tu resoti. Pawaluhon patupa evaluasi dohot mangalehon laporan pangulaun, statistik dohot keuangan ni resort, tu rapot resort dohot preses. Dihamu Pandita nami, Pandita Victor Singal Silalahi, Sarjana Teologi, Magister Manajemen. Nunga dibagi hamu ulau ni Pandita Resot pertuaturan di Huria Kristen Batak Protestan tahun 2002 amandemen patuluhon. Atong namanukun maahun main tu hamu di jolo niakat dongan na pungudison. Dohot di jolo ni tu hatta Yesus Kristus Raja jalan napuna huriai. Naolo do hamu mameliho dirimuna mangaraduti ulau ni laho manguluhon resoton kobartu aturan dohot peraturan ni Huria Kristen Batak Protestan naung binege munai. Naulo doau, sai dilongani asini rohe de mata maau, patukahon salhut nai. Atong masih salangam mahita. Di hamuna Pandita nami Pandita Victor Singal Silalahi, Sarjana Teologi Magister Manajemen. Ahu Preses Surya Kristen Batak Protestan Distrik 22 Riau. Paujakok kamu gabi Pandita Huria Kristen Batak Protestan Resot Pekanbaruan. Marhite-hite kuwarni de Batak ama. Dohot kuwarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot kuwarni toddi parbadia. Sadidongani mahamu mangulahun ulauni. Asamar sangap kuarni depata marhite-hite pakobasyomuna. Amin. Lausongonima deinang saya dipergugui jala diramuti depata mahamuna mangurupi amang lahopatuluson ulau na pinasahat tuamu sadarion asa marsangap depata marhite-hite ulau muna. Amin. Dihamuna akaruas dohot parhalado ni hurian itu hatta Yesus Kristus nadong di resort Pekanbaruan. Jako kamuma amata Pandita Resoton di bakasan Yesus Kristus uluni huriai tangyakon jala urupi hamuma nasida asama jadi ulau nasida di Resoton martang yang mahita. Ali Tuhan de batama nami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami Raja jalan puna huriai. Moliate marohanami tuho jala pujion nami kuarmu. Edang di palwaso huriam somar permahan.
ala di babaki todo akan naposom na burju jalan na olo suromu mamarita ko katam maulia te marohanami to ho ala nunga di luason naposom padita berhem rimen sitopul makubasi di huriaon di hakabe perasot pekambaruon na selaon saya pasu-pasu jala dongani manasida di naborhat nasida tu inganan pangulaon na paru nunga di paujak ko padita sik Victor Singal Silalahi sarjana teologi magister manajemen gabe padita resot na baru asi marham leo matodim na badiai margogoi hon nasida parasahanai jala perbisuhi manasida asa polin barita nauli idi barita hon nasida leho kahipason hatugun dohot tiras niroha dinasida mangaradoti sude ulaun di kuria nadong di resoton amen lau manguduti aka ulota Dumutu na paborhaton dohot mangujakon naposon itu hatta songon nok takas tajakon nani pasatami ma tu protokol laho mangatur hotsa Di hamuna ruasa luhutna atong noeng sahat mahita tu acara ka namadokata na parjolo upasatami matiki laho pasahaton hata partadingan sian keluarga amang padita belhem rimen sitompul rabdohot keluarga hupangidu hamiasa romana sida tujolo. Jolo pertama nama late tumang tupui burus tungim se tu amang sekretaris tupung burus tu amang sejen tamang proses Dato ka amang loinang pedita Dato suiru sihria Dato amanami pedita inanami situa Dato akar ulung nang lotaka sa kurak kami sila amang tataminang tahun nga bisa ko pahami kabe pada jadi rap mami Senon kabe pada dasar kabe pada fungsional kabe pada berbentukan di salon. Karena karena menghorok kami tahu mana misitua manami kainami dapat keamanami nang keamanami padita amang tetawinang mar suatu yang maha misionari Syakrion Laburap Mahami non
tu Ria Kapitampan Astu Rion Saya takut Terwanami Ini kalau Rion Terwanami dan habis tua kami secara sederhana dan 3 bulan kami berbukas di Sason ini di kami senon karena orang berjemu yang kami sabar ambison jadi soalnya kami lasok kamu secara hamuna dia doa kami hidup kami sama Salom madi kita salom na tamahita madok nguliate itu tuhata perdingkan basai ala asi ni rohana do tokto na madongani hita saluhuk na pungu dison boy hita merpungu di bagas coro na di perbadiano ima marsaur doho debata marhite hatana na pinatol hasni na posona ima opui eporus tu hita molate ma disude haroromuna dihamuna ama nami ina nami saluhut napungu disontehena sohaguarak kami baik undangan nami dongat tubuh aka seksi-seksi narong dihuriata khususnya nahuhormati kami di Opui Eporus HKBP Narosian kantor pusat Molatema opung selama mersahid amang di rumah sakit opung terus do mengalir semangat yang melalui WA tu amang berdita jala selalu doa mangido tangiang asang giat dibuan opung pandita
Situpulon, asalam sehat, melate maupung, ngadi bereng opung be, hasil ni tangiang, ni opung, ngaboy jong-jong di Jolo, jalau tope 1 tahun 3 bulan, dipakai baju tuhonan na opung, melate maupung, laum diberkati Tuhan lah, pelayanan opung ke depan, asa tarida bahwa doa itu dan asini rohani Tuhan itu nyata di dalam hidup kita. Dan imana hujalo hami nukbalga siya tonga-tonga ni huriata HKBP hang tua songona do nyopung eporos naki nong mati hiado ina memang betul jala dokter P maka tidakon pasien satu-satunya yang selamat adalah pendeta Stompul. Nina do, kenapa itu Nina dokter itu ruas HKBP hang tua 1.300 dan juga jemaat-jemaatnya dan resortnya ada 6 berjumlah 3.300 Pak Dokter. Dikali 2 orang 3 orang yang berdoa. Jadi makanya Bapak Pendeta ini sehat. Jelos di hati dak dokter itu tikini di rumah sakit Tuhan ibu itu Tuhan pendeta ini baik katanya bisa selamat. Jadi amang khususnya jemaat Nihuriata yang berdoa terus untuk amang pendeta ngatari dabe hasil nitang yang munai hamuaka amang baik pangulan dago tiki, baik perhalado, tarlu mobima di huria nadong di resoton aka amanami perhalado saluhuna yang ikut serta berdoa dan berpartisipasi untuk kesembuhan amak Pendeta Stompul dan sia-sia salu tang yang munai ama nyata do asini rohani Tuhani alani berpengharapanlah kita ke depan, biarlah Pendeta Stompul ini menjadi semangat buat Huria HKBP hang tua dan Pagaran, bahwa Tuhan itu sangat baik, bahwa Tuhan itu nyata, bahwa Tuhan itu dekat kepada orang yang selalu berdoa dan selalu meminta kepada Tuhan. Biarlah Pendeta Stompul bagi Jamita semangat hidup di akar ruas nih HKBP hang tua, dia akan namar sahid, pasti Tuhan sembuhkan. Molo mertangia kita, pasti Tuhan sembuhkan. Jadi semangat dia akar ruas nih huriat akan namar sahid, dia akan nama rukil, dia akan apa turun juga pasti Tuhan berikan kekuatan tuakan nama ngurus namar sahid molo di bagasan holong neroha. Jadi di pelayanan nami dan sadia liling satikion di masa Covid dan masa pelayanan namar sahid perjolu kami minta maaf ketidakmampuan nami berdumai yang di persahiton dokter jangkau kami dupe hamu akamangina dakuta dahami do peka bagas muna mersada-sada alai napos do rohaku unang alang asin rohamuna itu kami tetaplah dibawa dalam doa di dalam pemulihan yang Pendeta Stompul asang giat tutikinan engro boy musebege mujamita yang Stompul di Huriaton alana di distrik Kodo di tempat ton jalai permintaan nami deh. Ni marukil do burjuhia do hamuna sampai 1 tahun 3 bulan. Jala apa marukil do tikini alalam huberek sehat amaton bah. Adong do madok tua ruas. Kami inang semangat kali berdoa untuk amang biar pulih, biar bisa berkhotbah kembali. Tetapi kenapa sudah sehat? Inang minta pindah katanya. Jadi dang nadia manginang
karena memang imana olo baranganangan di bereng ma marminggu jolma di bereng berjamita, jadi naroh aku ba istirahat majo asa bulat co pikiran lawa mangurus amat ton naraku nah orang pengharapan doa memang HP nian nga gudang asin rohani Tuhan ucalo ame alai naraku asa unang terbebani jo pikirannya pati ton naraku amanginang jadi dang na Solomo rohan kami bertugas di son suka sekali kami bertugas alai alani keadaan ba ima johura satokin perdong anota jadi di nahurang lebih kami melayani di son gudang doa kekurangan nami gudang aka kesalahan nami gudang aka tidak kemampuan nami nasu terjangkau kami perjolo kami minta maaf sebesar-besarnya di kekurangan nami lam gomos kami mangido Tuhan musaluhna asanggiat unang gatung persaurata di distrikon asalom tetap berdoa unang alapidah kami non gabedang berdoa beamu mohon tetap berdoa alangwanya tabe tangiang munai tu amang pendeta jadi sahalina madok malate ma disaluh na hita songoni manang tu amang pendeta lalahi pos doroana memang pendeta do di inangnya burju do 2 tahun burju hiat do 2 tahun dah burju bamangi do tanggiak kita tong tu Tuhani asang giat ditanggiak kok kita tong asabui melayani burju do jadi tu amanami kuria pagaran pena mau latih makamang disude akadukung amuna biar pudang robe amang melayani tuka huria nadi pagaran tetap dohamu perhatian tu pendeta resort Salilengon khususnya tu amang pendeta bakti yang selaku madalatun ulau ni amang melatih mamang pendeta Situmorang setuhata mabalos wadi akka halujah muna lau manguduti ulau ni amang selama amang bersahid jadi sahalinai mangido maaf mau di kekurangan nami Tuhanlah memberkati kita semua mau lihat Boy mahudol amang padita dohot inang. Noaing pinasahat matikila ho pasahat to kata patujolo manang perkenalan sian padita resort na baru mamang padita Victor Singal Silalahi STHMM Rapdohot keluarga Roma Nasida Tujulo. Izin opung buka masker ang preses pamanginang sudia kada tutuan amin dison. Horas selamat tabaru ma amanginang di dasaluhuna. Mulia tema dia siderohai debata nama ngaluas sita mamongoti tahun baru 2022. Mulia tema dia siderohai debata nama ngaluas paberhato namang padida stupul Rapdohot keluarga sian huriat HKBP Resort Pekanbaru jala mangaloas ucak naposona hami marhobas di tonga-tonga ni huria HKBP Resort Pekanbaru parjolo upata dakokai madiri nami opung ngasehati hami Rapdohot
pahupum lison hulasada mamadok mulati madok hatopung pada dokai madiri nami hami padita Victor Singal hasialahi inang buru togatorok tulu mapahupumu na pinasaha ini bata ima Vini hasian silalahi visi hani silalahi Vidi dilean silalahi di tonga-tonga terunang nasida boleh hasian hani Vidi boleh diri di situ coba diri omma pahupumu liling doau marhasohotan jala liling doau di pasu-pasu di bata parena konon 5 tahun jala hola nasi ni rohai di bata do di lehon parena konon di hami alhasil ni pemeriksaan dokter di dok dang bui marena koko di Malaka Medical Center hola bayi tabung dulu bui menyelamat to kuasa marena kon hudok bukan dokter Tuhan ido hudok omma bahupumu tanya ko kamu ma bahupumu nak kami di bagasan ay pasot duduk lenang oke nanti hormatan opui berusaha KIP pendeta Dr. Robinson butar-butar rapdoho topung boru mulai topung boru luar biasa asini rohani di bata saya bersyukur opung boy pasahaton hatay di bata topet di paburhaton dohok magujak ko padita resort HKP Pekanbaruan dan ini satu rencana Tuhan dan rencana di Portibion dan rencana di Jolma mulai diopung dan dihormatan amang preses mang pendeta hatu sutapea rap dohot inang berusilai dison mulai di bapak amang disudia kababayan muna naulina dengkan laos disadarion diucaku kamu hami gabi badita hagabi resort Pekanbaruan dan dihormatan amang padita besitopul rap dohot inang urusi matu pang dison amang inang luar biasa doa sini rohai di bata para julo sahami sahat tupak kebaruan manunggut di hari Sabtu 7 pagi ma amang paditaon udok melihat ma Tuhan ditadda abang doa uniku utadda do idok amangot tuhami maragogo mabaditai manguluhon resotot tangyak kumbabang jala jelas amangon makatai sian informasi nagu bahigi salilingon dang jelas makatai alai luar biasa di perjupangan nami tung takas ibadah makatai dala diserah terima tung takas do di pasahat hatana di tonga-tonga di parhalado udok mau lihat ya Tuhan dan dihormatan amang padita baktis tumorang jala mau lihat ya amang padita baktis tumorang namang alihu gugo dohot pikiranna makubasi resoton dung di bagas persahito namang besitopul mulihat ya mang Allahu berek kami sian nasaro hamuda dohau makubasi resoton tuhat tama nama dongani masuk hamu rap dohot inang dison dan dihormatan sudi full timer HKP resort Pekanbaruan namang aliwar rohana doho pikiranna makubasi huriana doho sudi full timer HKP resort Batwa Jilama naro dia pala ditikyon narosian Pulau Batam dan dihormatan sudi parhalado sa resort Pekanbaruan
na mga leo roha doho pikiran dia ka ula upakubasion dang adong natartading nang di masa-masa pandemik, nang di masa-masa sulit di baga sa parsahiton amang padita besitopul. Nani hormatan sude parhalado sa resort Batu Jilama doho ruas di Huria nang rombongan keluarga naro dia pala di Tikion di pangujakoron namion mulia tema di harorong muna saluhuna. Nani hormatan Ketua DPRD Provinsi Kepulauan Riau amang tulang cuma ganadiak harap dohot inang boru bajaitan mulia temang di harorong muna dia pala di Tikion terus do di Bayuti Utamu Hami luar biasa dimotivasi na pinasahamu tu hami lahu marhubas di tonga-tonga ni Huriai mauliate ma disudiak kababayanan muna di tonga-tonga ni Huriana rap do kita mulai tahun 2007 pajong jokkon Huria HKBP Palmarum sian ruli sian rumah liar sangat rodi resort sangat rodi nama ngopoi itu luar biasa di Ketua DPRD Provinsi Kepulauan Riau dia mang cuma garap dohot inang hata muliati na uwi pas haton nami Tuhan ima nama dongani amang Tuhan ima nama dongani inang Tuhan ima nama dongani sude poparamu sehat mahu amang margogo mahu mangulahon Provinsi Kepulauan Riau tangadong na boy tarbay nao tangyak kumatuho amang tangyak ko mau marhubas di tonga-tonga ni HKBP Resort Pekanbaruan rapdohon natur ngisok mau lihat kehadiran ni amang di Tikion lasitu rohanami boy rap ita di tonga-tonga nani hormatan sudi hamuat kana tua-tua nami di HKBP Resort Pekanbaruan doh sudi ruas di Huria luar biasa doh hamu au moliate doh hudok alahu BG kepedulian muna laho mangubati ya bangon hudok natuari diserah terima molo marsahi tamangon molo marsahi tabangon na marsahi duau molo las rohani abangon na las dorohaku ido ubahen sada suku-suku ni opuye boros HKBP naking di konsistori na sopola sangka au iko sahatusi jala udo do opuon luar biasa doon ala di moto opuon do na di bagasar rohani solma di dok tuau songonon taroto kodoho taroto kodoho padita taroto kodoho singal sipau satokin dugi walusi ma porosia doa di tanggang niopung margo guau lahu mangulahon-ulahon na pinasahan ni bata tuau tuluhari hutang yakok ko amang padita naking takas do di jamitan ni opung harapan na ikon mangasahon asin rohani di bata marhubas di tonga-tonga di Huriau hodok siap opung tangyakom mahami muliate mamanginang muliate ma disudi pabahenam muna tuamang padita besito pulon hami ma madok mauliate tu hamu saluhutna ala dos itu pulo sialahi jala rak mangala burus simatu bang musehami mauliate mamanginang sudi naulina dengkan nabi nahemuna pasti do dipasu-pasu debata ido pas ni rohanami
ganup halak na mangulahon na dingkan, ganup halak na gawi pasu-pasu di tonga-tonga ni nguduon. Amanginang hudok do tusudi akadongan mula manuk isuk kuna utaringot resort pakambaruhon hudok minus duau di perbirotuan di pengalaman melayani di luar Kepulauan Riau ala au dapat dita nau motik inganan melayani 2 tahun nau marhubas gabe calon pendeta di HKB Sibide Resort Sitorang 2 tahun nau marhubas di HKBP Tanjung Pinang 10 sada tahun nau marhubas di HKB Palmarum, Resort Palmarum 6 tahun nau marhubas di HKBP Batu Jelama, Resort Batu Jelama jala 10 tahun nau marhubas di distrik 20 Kepulauan Riau minim doa manginang marhubas di luar Kepulauan Riau Omma barjulu au borhat sial laut tu daratanon alanima amanginang sudi parhaladu amang preses di son sudi pangulanau tiki pangidu aku oddo kekuatan diau bom yang ditakutkan bukan bom neutron tapi hidup tanpa komunikasi. Kekuatan asabui saroha sehati jala luar biasa di ulau pakubasion ima adong komunikasi denggama komunikasi tatu joluan di arion jalan abaduahon hobar tu kolos itu 20 idok marhubas mahita sian nasa rohata melayanilah dari hati dan saya termotivasi sian kolose tulu 20 tuli jala hubere ngopuye borus marhubas sian nasarohana hasilna luar biasa terpuji ma Tuhani mulyati mamanginang jako kamu mahami marhubas di tonga-tonga ni huria hakai beresot pakabaruon ajari hamu mahami hamu akan tua-tua nami di son ala ngahuria nama tua hakai beresot pakabaruon Tuhama nama dongani mama sumasu kita saluhna horas. Sonari pinasahat matiki laho pasahaton hata paburhaton dohot pancakonon sian utusan ruas nihuria nasaresot Pekanbaru ima amang insinyur BP dolok 1000 MP sian ianan nona nasida. Ora semaita saluna salom satawi amang parmisia hukam ajo maskarhu asal takas pakateon nami di maikon na parjulu nau parsanga hapi epurus HKBP opui pendeta Dr. Robin Butar-Butar do Opengboru nahu persangapi kami amang preses HKBP distrik 22 Riau amang pendeta Hantus Kutapea STH MM dohot inang nahu persangapi kami amang Pandita Resok Nebaru amang Pandita Victor Sihal Silalahi STH MM do inang
nau parsanga pihami amang padita Belhem Rimen Stopul doh inang pendeta fungsional di kantor HKBP distrik 22 Riau. Nau parsanga pihami sudi parhalado dagok tiki nadong di Huriaon nang do di Pagaran. Nau parsanga pihami sudi kaparhalado na sogaro kami doa kainang. Nau parsanga pihami do na hawalong kami ruas ni Huria na pungudi basa tikyon nang do ruas ni Huria naro siap Batam manghuto padita nami di basa tikyon. Salai horas marita saluna. Mau lihat ma tapasahat tutuhata, ala di pasanga tuhata do hita bui marpungu di basa tikyon di basa laseroha marsaur do di bata laos bui hita marsaur di bahasan sararion do luan di huriata epur sakapi opui Dr. Robin Butar-Butar jala mau lihat ma ada raksai sudi sangat tiki bui mengalami nama sonon. Puji Tuhan, ausad diri, mas saya bangga bui menyaksikan kejadian dan luar biasa on. Alani si pasatoku parjulu ma dihamulati orang nami akan terjadi di bawah tikion. Ada raksasa do piau tu pakatayon tu na paborhaton amak padita do na majakon amak padita kupasanga majo satokim menjambut oi porus oi pui Dr. Robin Butar-Butar kebetulan ordobe hita pajupang di Huriaon selamat datang maupung berbunga-bunga rohami idison berpuluh-puluh to dinami bui hami rak marsaur do opung di Huriata di basa tikyon las opung go na pasatu berita noli di tengah-tengah di pungan nami opung saudi membori opung go ora au duluk saribu mantan ruas HKBP Surabaya ya kita rup seminar teologi pragmatis di Surabaya jadi lam martaba las teroaku dong di Pakabaro nau buyau menyabu opung. Puji Tuhan maupun lam tambah mapela muna lam barbungarma nang do takepeon. Asima rohani Tuhan nang do ruas do sudi na hadiron lam dipas-pas Tuhan ma disalhub na ulona. Noaing sak ma pakateon nami tu na paborhaton amang padita Belhem Rimen Stopul. Amang inang mau lihat kurang ma kupasatami siar ruas tu amak padita do inak padita na toktong melayani kami selama kurang lebih 7 tahun di HKBP Pekabaron masa gurang naulina denggan dapat nami siak kamu bahkan selama lebih kurang 7 tahun pelayanan ni amang di Huriaon upaya itu kami takas masa gurang aka terobosa di kamu di Huriat tahun gurang do aka naulina denggan gurang aka pangajarion gurang aka siguron nabi sakamu mau lihat ma di pangajarion muna do di pelayanan muna selama lebih kurang 2 tahun amang inang molutuk pe daksa do bisita-sita muna takasubot hawi gurang ko bisita-sita muna na next terobosa muna di Pakabaron alanya ka namasa di tengah-tengah ni Huria ima merdumai di namasa kopiton dohot na magawi madabut parsahiton amang ba hahomion itu hatta di tutuhata ma naman tason tutuhata ma naman taso sudi aka cita-cita muna posorohanami jonok go distrik burbe hita rak marsaor tuaka area renero amang di bagasa tikyon
Oma arina tina Tuhan di Tuhan, Oma tikin terbaik di hamu, Tuhan di papida, uluan di huriata, di papida Tuhan ini, amang, gawe pendeta fungsional di kantor Preses, Distrik 22 Riau. Si pastor nami, borhak mahamu di bagasan lasti roha, rak martanyang gohami, rak dohida martanyang, asang giat dengan namuna na barwi, margogo jala marbisu kamu, tarlumobi lam ditabai tu hatta hahi pasal diamu. Sona dok inang padita nakin, posor hamu inang, sianda julu mulai mersahid, amangon, sudedo, huriam mananyakon. Jadi molo tukpe di tonga-tonga di pelana muna, gabi madabu hamu tu persahidon, kurak parsarata, alena perlu ingot muna, na perlu ingot ta, sude na sahuriaon, tok tonggo babok kamu di wasa tangyang, jala tok tongdo, kolong rohanami mamer kamu amang, nda subuh hitanan lam liling ngai do pedison, ima gabi padita nami hamu di huriaon, amang borhak mahamu, margugu mahamu, jala disudi aka sida-sida una nahurang tuhata ma melajuturi di huriaon. Sada si pesatono nami tu inang, ima taringot tu perpinta munaon inang. Nasalelingon nunga di patuloh kamu, hamu songo sada ina na tangguh. Di tengah-tengah di huria, di tengah-tengah di keluarga, di naman dukuk pelayanan amangon, terlubobi di namerawat amangon, satu pemulihan, satu nabui kejadian sonari. Alani pagiduan nami, sotung moru semak munainang, sotung moru semak muna nak pindah musiar rason. Di dia pihamu, posor hamu nainang, gajanggo tangan itu hani mangurupi hamu, jala gajanggo tangan itu hani pamadupon sa ini amak paditaon. Salai pasaton naima tu amak padita do tuinak salai selamat bertugas ma di hamu di tempat na baru. Tu hatta ma mangurupi hamu tarlumobi mangalio kahipason na sempurna di tikinan yang roh tu hamu. Di hahurangan nami ruas natin nenggal honmuna di gananon mangidoma mahami jala masih maapa mahita di bahasa tikion. So nima hata borat-borat sepasaton nami tuhamu tuhata ma nama dongani hamu. Namangiut masaton naima tuamang padita Victor Singal Silalahi STH MM. Amang inang selamat datang di HKBP Pekanbaru. Ujako kami hamu gawe padita resort nami. Jala masalah roharami bui hamu gawe padita resort nami. Huber kami basai posoro hamu. Jala dihapus semunai bui huharap kami aka pelayanan na terbaik dobe siya kamu tarenang ro. Amang adorak so melayan hamu di hurian namion saotik pabaku iya ruas ni huriata di hurion aka ruas nabur judo aka ruas parsaor aka ruas narindu pelayanan. Alani amang dihapus semuna na udah kosinakani songona haduk pun hak kepada padita songoni alai ala posohamu bah hudoko maji dihapus semuna di tikio sebagai padita hamu semakin bergairah mah pelayanan di HKBP Pekanbaru. Baik pelayanan koinonia, marturia, diakonia semakin marbungaran. Anak-anak sekolah minggu semakin ceria menyambut mentar besok. Anak-anak remaja napa sebulung semakin pasti menyongsong masa depan yang gemilang. Ibu-ibu, kaum bapa semakin bergelora bersama
menggeluti perjuangannya masing-masing. Kaum tua, kaum lansia semakin bertekun, semakin khusyuk dalam dua-duanya untuk semua ruas. Masa kurang nah harapan kami, alai ima harapan sepintas nabui pasaton nami selama masa kepemimpinan ni Amang di Bagasat HKBP Pekanbaru. Margogo mamang tuhatama mamasu-masu sudah lamuna nang do keluarga muna. Songonima nabui terpasat kami nang dohot tuhamu saluna ruas dihuria mau lihat ma alabu hita rap majakon paditata do pawaraton paditata di bahasa Tekion. Butima siap kami. Ta udutima acarata marhiti nama nangihon hata paburhaton dohot pajak konon sian utusan perhalado saresot Pekanbaru amang situa MC Mamura SH MH tanpa mengurangi rasa hormat laus tabereng ma tiki amang. Horas madi kita salhukna. Songon hamisian utusan parhalado nakin songon edokon ni inang pendeta. Parjolo mahami pasahaton hata hormat dohot nau parsangapi hami opui eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar do Opung Boru, dohot sudah tim narosian kantor PA Raja Tarutung, selamat datang ma di Hamuna Opung Narotu Huria HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru. Nah hormati kami amang Preses Distrik 22 Riau, amang Pendeta Hatus Sutapedoho Inang. Nah hormati kami amang Pendeta besi tumpul dohot keluarga pendeta resort nami na lama dohot pendeta resort nami na baru amang pendeta Victor Singal hasil lahi STHMM dohot keluarga naropi desa Batam. Song-songon di mana hormati kami saluhutna parhalado nagog tiki ni huriata nang disaresot petak naro di tikion nang songonima dongan parhalado HKBP Pekanbaru nang songoni saresot nang songosin nang hormati kami dongan nami parhalado doho utusan narosian HKBP Resort Batuaji Lama Batam. Selamat datang amang do salu naham rombongan naro tuhriatta madungani padita nami. Nah hormati kami damang dainang saluhut nahita ruas ni huriatta dohot namar pungu di bagas joro ni tuhatta. Parjolo kami sen parhalado ni ruatta madok muliate ma di tuhatta pardengka basai na totong mandungan nihita boy hita marpungu di bagas joro ni tuhattaon tarlumubi may namar saur hita di bagasan hata ni tuhatta marhite di parminggota na langsung dipimpin opui oporus HKBP sian PA Raja Tarutung. Muliate maupung saluhuna di jamita na kujalohami totong may semarbungaram may di rohanami saluhuna ruas ni huriatta nadong di Resort Pekanbaru. Hami sian parhalado totong domadok mulate tuhamuna tarlumubi di opui oporus do Opung Boru do sude rompongan. Naro tuhuriatta terlebih naro di distrik 22 Riau. Di bawah ini tohlah tangyang do boy baru nami opung saluhut na rangkaian acara, saluhut na program-program na ditapok kamu na sa kantor pusat sebagai tahun kesehatan
manang tahun dos ni roha non jam 5 marpungu do pitatong non di ingana nong ditutuhan nakin di bahini kami sen para ladu ni huriata siap do kami mendukung saluhuna program-program ni huriata di pasu-pasu Tuhan mahita saluhuna tarlumubi mai di hamuna pimpinan nami di kantor pusat HKBP nama bahay naka program-program ni huriata di sadok pertibion di bahini opong songok kami sa para ladu huriata parjolo dodohnon nami mangido maaf di saluhut na di pajalon nami dia akan nahurang di haroronyo pui takas mawak kamu di tangyang muna asa tutong di hari namangyot di bagasan las ni roha ima hata siak kami Tuhan muna saluhut na di op nami doho opung boru doho saluhut na tim naro siap peraja tarutung damang dainang nakin nunggabe tabege songon dia surat keputusan ni pimpinan ni huriata mula ditikyom matutu dihamu amang pandita nami besitompul luhut keluarga naung marsaur kita di bagasan huriata di resort Pekambaron iman na mulai sa tahun 2010 siya kita marsaur di son denggando sa luhut na denggando nang hubungata di siya kamuna pendeta nami nang hami pena sian ruas ni huriata nang hami pesya para halado amang saluhut nai muliate ma durun nami dialah awal hamurot tu huriaton gudang do di patu pahamu aka pembaharuan naulin adeng gani amang turusun nami mai anggiat matutu salut na di pelayanan muna na di huriaton di pasu-pasu hatta hupaboratami mahamu amang mula ditikyon tu pelayanan muna na baru song pandita fungsional di distrik Dupul de Riau dorun nami pe tong do hita di son tong do hita kantor tape tong do di lokasyon amang donon nami saya di pasu-pasu Tuhan ma lam tu sihat na amang bude pe tadi hari namang hiup muse pajupa do tinang pe ditangin nami sudah keluarga semakin tangguh song nerkonyak kadongan nakiin di pasu-pasu Tuhan lah marawat ala amang posro hatta sudah mujizat akan datang kepada kita terlumubi mei di hala amang pandita Stopul di parsarata amang pandita nami dan mungkin sedang di hasalan nami terlumubi kami dongan muna na mangula di ureta itikom mangidoma pa memang anggiat tuari na mangiudope saluhutna di pargolata boy di pasu-pasu Tuhatta ima dono na borat mahamuna do keluarga na mangula di distrik 22 Riau mulate ma saluhutna nang songoni ma diamu di amang pendeta nami pendeta silalahi pendeta Victor Singal Silalahi narosian Batam ubere kami diudurhod do mudo rombongan huboto kami selas ni roha songon dia pergaulan muna songon dia na pembenda muna sa Batam tarida du sadarion di haroro ni akadongata narosia Batam di baheni kami sedonga muna parhalado na dong di kuriat tahun na di resort Pekambaru hujalo kami mahamu jala rap mahita mangula di huriat tahun bimbik kamu kami amang tugu-tugu kamu kami nang songoni nang ruas ni huriat tepe 10 pak sektor ma di huriata na dong di resort Pekanbaruon songosonin ang huria pagaran imamang sa deboto hamunan non aka waktu-waktu jala kami penadohon nami selamat datang ma di amang doho inang doho keluarga selamat bergabung ma tuhami melayani di huriat tahun Tuhan ma pargogoy hamuna Tuhan ma mandongani hamuna disaluhutna di parsorata di pasu-pasu Tuhan ma imana boy na upasatami dihita saluhutna molo na hurang lubi hami di makatai siya kami siya para halado ni huriata mangido maaf ma tarlumubi di sadungan nami sa Batam molo tung mula pihamuna tu ingana muna Tuhan tama mandongani hamuna dohot saluhut na rombongan niyo punami naro siya pera jarun siya di hari pe mula opung do sudah rombongan di Batama mandongani hamuna muliate ma dihita saluhutna horas ma dihita saluhutna Nuaing sahat matikina laho pasahat ton cindra mata sian huriata tu amang padita belhem remen si tompul rap dohot keluarga na di pasahat amang ketua para tahun ni huriata amang situa do tarandus age munte Roma tujolo amang padita dohot
inang. Mau lihat tema di tuata, mau lihat tema tuamu amanami, inanami, di parsaurata, di parminggon sadarion. Nau parsangapiami, amang padita, Dita Belhem Rimen Stompul, iso namang jongjong doami mewakili saluhut ruas, nang parhala dunia KBP Pekanbaru. Sian las niroanami, pasaton, silas niroanami, jala pasata nama latihan nironami di pakobasan nyamang saleleng di Uriaon. Aceh godang na ulina denggan haim baruon di bayi namang di patu pamang di tonga-tongan Uriaon. Di pasu-pasu tuata mai gabi pasu-pasu di Uriaon lam tu sehat nama amang tua karina nengro di pakobasan nyamang di distrik 22 Riaon. Di amang dok diinang di Agaleon haurangan nami sian ruas nang paralado di parsaurata di pakobasiota mangido maaf mami ati manginang jadi tuata mama masu las marwani amang las marwani inang adi patu pauria songon cendramata mau lihat tema di tuata marsanga matuata. Na parpudi sahari binasahat ma tiki tua mang pareses laho pasahat ton hata bimbingan. Ala saya wingo dong orang bijaksana selalu menyadari bahwa hidup ini selalu dibatasi waktu. Ketika kita sadar bahwa hidup kita dibatasi waktu, maka apa yang terpenting dan yang kita butuhkan, itulah yang harus kita upayakan. Yang paling kita butuhkan dalam waktu ini, nang bingbingat siak kami be, laumangan nama anom. Jadi alani ini, nunga macai bagas na pinasa niopui na kening jamitai, rak mahita martangiang di pergugu di batama hita lau mangulahon makanguluhoni saluhukna laus ima bimbingan di hita sikat di bimbingan nadong diacarai marede mahita sian edena parpudi i jala jongjong mahita mangede hocak. Hata
Atangya koma piliata. Ali di batama nami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silon leon na dinggan, dohot nasa uli basa na mauli utus. Kupasahat hami masyan na nilon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa parasya kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mitu hami asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinorbadia ma goarmu, say ro maharajaonmu, say saut malo meniroham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, disondakon Tuhan debatama buhina tuho, jala asi marohana midaho, didopakon Tuhan debatama buhina tuho, jala dipasaor hon madamena tutodim. Horas mad
kejo musik manguduti ulauta amang dohot inang pangulan nagoktiki ruas nihuria dohot utusan sian Batam asa tauduti acara partamoyota di acara paborhaton dohot pancakonon borhat mahita tu sopo godang songoni mabua-bua siak kami mau lihat manihita.